Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 5 yawzaq 9 mae arlawr. Tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Yagaq ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqduimaf nae gui ghae-euq Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga laer ngeur nar, tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq laer aer-eu mae arlawr. Aqduimaf ma Jarlif-anr tiqpov haw-ir ma arlawr. Ma Jarlif-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aqcawq cae dzaq gar kaqpir-awr nae bitsaq bi dzoerler-eu tsawrhaq laer aertaq-euq mae arlawr. သူတစ်ပါး ခိုက်ရာပြုခြင်းကို ငြင်းဆန်သောသူတို့သည် မင်္ဂလာရှိကြ၏။ အကြောင်းမူကား၊ ထိုသူတို့သည် ဘုရားသခင်၏ သားတော်ဟု ခေါ်ဝေါ်ခြင်းကို ခံရကြလတံ့ laer boftaq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqcawq cae dzaq luf gar bitsaq bi dzoerler-eu tsawrhaq, kaqpir-awr nae bitsaq bi dzoerler-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu mae laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Garkawv heujanr-eu jir maqawq-a arlawr. Tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer-aq, ngar khawf tanqpuq haw-euq ma. Aqcawq cae dzaq gar kaqpir ler ngaejawr-aq, aqdui-anr khawf diq narlar-eu mae arlawr. Aqdui-anr khawf diq yawlar-eu mae arlawr. Aqdui nae nyaeftaeq-awr nae baerdov baerdov-aer caevcaev-aer aqdui khawf tae tae yasaq-euq mae arlawr. Aqdui khawf yanav-euq mae arlawr. Kaqpir ler-eu laer aer-eu teu maqawq-a arlawr. Tsawrhaq yawhaiq deuq-anr kaqpir ngaejawr-aq, aqdui-anr khawf lavnar lar-eu mae. Teumirnae, kaqpir-awr nae cae dzaq luf-eu nyiq ghaq-anr bae bitsaq bi dzoerler-eu laer aer-eu teu maqawq-a arlawr. Aerkhawf aqduimaf iqnan Jarlif heudeuq-anr tiqghaq lof-aer dzawgeuf dav kar-eu. Aqdui tiqghaq tirghaq muirluf-eu yawkaq, lavtsaq lavcanr nya-eu, lavtsaq lavcanr naeq-eu, bitsaq bi dzoerler-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aertaq mae arlawr. Tsawrhaq nyiq ghaq muirluf gar arlawr. Aqkaq Jarlif-anr nar, tsaqler dzoerler ni mr-eu laer aer-eu taef mirnae, maqghovshaw nya-eu deuq gharduq-aq, dawqtsuif maqsiq nya arlawr. Aerkhawf ghovshaw nya deuq gharduq-aq, dawqtsuif siqnya-eu mae. Tsaqler dzoerler ni mr-eu aer ngaejawr-aq, nyiq ghaq yawkaq muirluf-eu, nyiq ghaq yawkaq maqtsaq maqdzoerler ni daefluf gar lavtsaq lavdzoer naeq gar aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif ardanq bae sanqbof nae guigui-aer oeka-eu ngaejawr-aq, aqduimaf tsawrhaqzaq deuq dawqtawvluf Aqda Miqyaer naeq-aer, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer muir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae arlawr. Eqdeq yarkmr-anr nae taedov ngae nan-anr nae daq-awr, Aqda Miqyaer naeq-aer muir-eu tsawrhaq, Aqda Miqyaer nae yaqkhaer yaq-euq tsawrhaq, yaqkhaer yaq gar daqgeur-eu tsawrhaq, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoerler nya-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawr, aqduimaf arlawr. Aerkhawf arkhof arlav myanrlar-awr nae, garkawv ja nar maqja jircoer arlawr. Arkhof arlav myanrlar-awr nae aryamq tsaqlar ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Sanqpaq Miqyaer hawr-eu aqduimaf yawkaq bitsaq bi dzoerler-eu laer mrnaeq le-euq mae arlawr. Aqmeq. Aqdui-euq iqbax dawqtawvluf aqyawf pyaeqdzae-awr, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf aqyawf pidzae-awr, aqduimaf-anr bae Aqda Miqyaer-euq yawkaq-anr tsawrkaq geufnaeq-eu laer aqyawf oe-euq mae arlawr. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq yawmuiq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui hawr-eu Miqyaer yawkaq bitsaq bi dzoerler ni janrle-euq ghaq naqba tiq pyeuf mae arlawr. Aqduimaf Jarlif-anr haw-ir kar-eu. 1 Tivmorseq yawhuiq 2 yawzaq 5-anr aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr tsawrkaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqyawf-aq tsawrhaq pyeuf-eu Yeqsur Kali mae laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer hawr-eu aqduimaf yawkaq-anr tsawrkaq geufnaeq le-euq mae. Miqyaer hawr-eu aqduimaf bitsaq bi dzoerler-eu laer tsawrkaq geufle-awr, bitsaq bi dzoerler ni mrnaeq laf-euq mae arlawr. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 19-anr aqduimaf tiqpov par haw kar-eu. Aqyawf Kali lafkhoer jawr-awr, mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqlar dzoerlarni janr-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqyawfmaf-euq iqbax, aqyawfmaf-euq khoertav maqtaq-a. Tsawrhaqzaq ngaq-anr tsaqlar dzoerlarni janr-awq laer aqyawf ngamaf-anr khaeq-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. Jarlif heudeuq-anr haw ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq Yeqsur-euq lafkhoer jawr nae, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq tsaqler dzoerlerni Yeqsur bi janr le-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur nga taq laer ngeur nar, aqduimaf-anr khawfni tiqtiv Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-eu deuq, Miqyaer naeq-aer muirluf-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq yarkhaq dar gar daqgeur-eu deuq, shiqbuir lanma-anr irgeur-eu deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq naeq-awr, Miqyaer naeq-aer bitsaq bidzoer lar-awr, Miqyaer naeq-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer jeqbir of-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu laer, Miqyaer mirkhanq-anr bijawr lar-eu laer, Miqyaer naeq-aer bitsaq bidzoer ler-eu tsawrhaq, Miqyaer naeq-aer bitsaq bidzoer ler-eu jeq bimr-eu laer, ngamaf-anr khaernaeq laf-euq mae laer Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Heulof durni, aqduimaf-anr jir Sanqpaq Yeqsur Kali aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf tiqghaq tirghaq tsaqler dzoerlerni mr-eu jeq-aq yawmuiq mae laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tawrkaq taq gar yamawr nga arlawq. Pawrluv bitsaq bidzoer lerni byacaevni tiqghaq janr-euq gar yamawr mae arlawq. Aqduimaf Pirlirmoq sanqbof-anr gui ngaejawr-aq ghovshaw lar-eu mae. Pirlirmoq nga taq laer ngeur nar-aq, bawleq mae arlawq, pyur jav-eu tiqghaq mae. Aerkhawf, awrnoeq teq laer kur-eu tiqghaq, Pirlirmoq-euq mrmyawf khoeq-awr nae caev-eu baqdanae, Pirlirmoq irkanr ya ghof khof ler-eu gharduq garma maqpar dan. Aqyawf arnav shaq-eu jeq keuvle khawf, Pirlirmoq naeq-aer tiqghaq tirghaq muir-eu jeq pyeuf-ir mae. Tiqghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer lerni pyeuf-ir mae arlawq. Khoernar, awrnoeq teq laer kur-eu teughaq, doe doe-aer can can can-aer aqcawq mrmyawf khoeq khoeq-aer can-awr nae, yaer deuq nae binyaef-awr nae, tawq lafkhoer yaer deuq nae binyaef anr-eu mae arlawq. Tawq lafkhoer yaer deuq nae binyaef anr-awr nae, jawrluf ngae, Pawrluv naeq-aer tanqpuq-ir mae arlawq. Tawq lafkhoer Pawrluv naeq-aer tanqpuq ler-awr, Pawrluv tawq lafkhoer jawr nae Pirlirmoq-anr sanqbof bofnaeq mae arlawq. Tawq lafkhoer jawr nae awrnoeq teq hawr-eu Pirlirmoq yawkaq tsaqler dzoerlerni mrnaeq gar yamawr mae arlawq. Pawrluv-euq maeqhu nae awrnoeq teq tawq-anr nae irdov ngaejawr-aq, aqyawf nae bof-euq sanqbof teu yur-awr Pirlirmoq jawrgar aqyawf-euq bawleq jawrgar bi ghofler-eu laer sanqbof tiqtaf bof-euq mae arlawq. Teumirnae Pirlirmoq sanqbof-aq, Pirlirmoq hawr-eu awrnoeq teq yawkaq bitsaq bidzoer ler-eu laer Pawrluv nae bof sanqbof pyeuf mae arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqdui khawf heulof-aer tiqghaq tirghaq muirluf-eu, tiqghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer lerni shaqluf-eu tsawrhaq mawrle nar, bitsaq bidzoer lerni mr-eu gharduq aqdui-anr dar mae laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mae arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.